Nöö hën Masa Jesosi ku dee bakaman fëën nango te de go dou a wan kamian de kai Getisemani. Nöö hën a taki da de taa: Un dë aki ta luku mi, mi o go begi Ala. Ma nöö a tei Petrisi ku Johanisi ku Jakobosi fu de musu go ku ën möön fundu a di kamian. Te wan pisi hën Masa Jesosi ko dë fukafuka te na sondi. Nöö hën a fan ku dee dii bakaman naandë taa: Wan gaan fuka ko a mi liba seei, tee kuma mi sa dëdë. Nöö un taan ki un fö ta da mi taanga ei. Nöö hën a waka go wan pikin wan möön longi. Nöö hën a tuu ëën seei a goon. Nöö hën a begi Masa Gaan Gadu taa: Kee Taata o, mi sabi taa i sa du hii sondi. Nöö di kandii lai da mi u mi bebi aki, nöö a hebi da mi o. Nöö mi begi i, ee a sa, nöö beiti ën puu a mi. Ma nöö fa mi fan ki seei, ma na du kuma fa mi kë ei, ma du ën kuma fa i kë. Nöö di a begi sö te a kaba, nöö hën a toona ko a dee dii bakaman fëën, hën a si taa de duumi pii. Nöö hën a kai Simon Petrisi te a piki, a taa: Simon, duumi i ta duumi sö nöö mi? Wan së dë koojo di wan kodo yuu aki ta da mi taanga nö? Hën a toona taa: Be un dë koojo ta begi ëë dee sëmbë, be di didibi an wini unu. Ma mi sabi taa hati fuunu kë du kuma fa a fiti, ma sinkii fuunu an taanga sö. Nöö fa a taki dë, hën a toona go a di begi baka. A begi di wan seei begi di a bi begi te a kaba. Nöö hën a toona ko a dee bakaman fëën möön. A waa seei de dë ta duumi, biga duumi nöö hebi a de wojo sö. Nöö di a weki de, nöö a ko bigi da de te de an saan fa u fan ku ën möön. Nöö hën a toona go begi te a kaba di u dii pasi. Nöö hën a toona ko a de möön. Hën a taa: Duumi nöö un ta duumi ta böö sinkii fuunu sö nö baa? Aai. Wë di yuu dowe, u de buta mi di ko libisëmbë miin aki a dee takuu atiman man u. Biga di sëmbë di sei mi nöö a dou kaa. Nöö un hopo boo go. Wë nöö Masa Jesosi an kaba u fan seei. Nöö hën Judasi dou. Hii fa a bi dë wan u dee 12 bakaman u Masa Jesosi seei, ma töku a ko dou ku wan lö hia sëmbë. De dë ku kodyo ku fangia man u, u de ko kisi Masa Jesosi. Dee gaan begiman ku dee sabiman u wëti ku dee gaan womi de wëman da de. Wë nöö Judasi bi mbei buka ku dee sëmbë dë kaa taa: Te i si mi bosi wan sëmbë, nöö di sëmbë dë fu un kisi tei, nöö un musu panjë ën taanga fu an musu kumutu. Sö Judasi bi fan ku dee sëmbë a fesi. Nöö di de ko dou, nöö hën Judasi waka go miti ku ën, nöö hën a taa: Odi o, Mësitë. Nöö hën a baasë ën bosi. Fa u mbei naandë, hën dee sëmbë kisi Masa Jesosi gbala u panja gingi wante. Ma nöö wan u dee bakaman di a dendu naandë hanjë u fangi vala u. Hën a dyafu wan futu boi u di kaba hei begiman jesi belem fuutuu a goon naandë. Nöö hën Masa Jesosi hakisi dee sëmbë dee ko naandë taa: Dee sëmbë, a mi liba un ko sö nö, ku pau, ku kodyo, ku u fangi, kuma mi da wan sëmbë ta booko di köndë nö? Wë nöö un bi ta si mi hiniwan ten a di osu u Masa Gaan Gadu ta lei sëmbë Gadu wɔutu. Nöö un fa wan bi kisi mi ala. Ma mi sabi taa fa un ta dou aki, nöö a ta pasa leti kuma fa a bi sikiifi a Gadu buku kaa. Fa u mbei naandë, hii dee bakaman u Masa Jesosi paaya kole go disëën fiaa. Ma nöö wan kii oobi di a de dendu naandë, a bi dë ku wan gaan koosu nëën sinkii lolulolu. Nöö hën dee felantiman tu ë man u kisi ën wante. Nöö hën a feki di gaan koosu vala u puu nëën sinkii disa, hën a kole pënëpënë go. Wë nöö fa dee sëmbë bi ko kisi Masa Jesosi naandë, nöö hën de tjëën go tee a di wosu u di kaba hei begiman. Nöö di ten naandë, hii dee hediman u Dyu tuu, dee gaan begiman ku dee gaan womi ku dee sabiman u wëti, sö de tuu hai ko makandi naandë. Di yuu dë, Petrisi bi dë te a baka ala ta waka sapisapi ta ko. Nöö hën a ko dou a di djai dendu naandë. Nöö hën a go sindo ku dee wakitiman bisai dë ta këndë faja ku de makandi. Nöö di ten naandë, dee gaan begiman ku hii dee kuutuman u dee Dyu sëmbë, nöö de seti ta kuutu a Masa Jesosi liba kaa. Nöö de ta suku u tja kaagi fëën ko a fesi, u de sa fendi wan sondi fu de sa buta taa a musu dëdë. Ma de an sa fendi sondi möön sö. Biga hii fa dee sëmbë ta tja sömëni sondi ko ta mindi dëën, ma de an ta kai a di wan baaku möön sö. Te wan pisi, hën wan lö sëmbë hopo taki wan sondi taa: Dee sëmbë aki, un haika wan sondi u seei bi jei ku u seei jesi. Di womi aki bi taki taa a o booko di wosu u Masa Gadu, di de mbei ku libisëmbë man u tu ë a goon, Nöö a dii daka dendu, nöö a o toona mbei ën baka sondö libisëmbë man un. Sö a bi taki ë. Ma fa dee sëmbë fan dë seei, ma dee fan u de an ta kai a wan möön sö. Nöö hën di kaba hei begiman hopo taampu a dee oto kuutuman fesi naandë, nöö hën a hakisi Masa Jesosi taa: We dee soni fii de ta taki aki, nöö ja o piki de möön sö nö? Ee tuu, soni de ta mini da i. Unfa a i taki? Ma Masa Jesosi an jabi ën buka piki na wan sondi. Nöö hën di kaba hei begiman hakisi ën baka taa: I da di könu di Masa Gaan Gadu bi paamusi taa u manda ko nö? I da di mii ku di möön hei Gadu u mundu nö? Nöö hën Masa Jesosi piki a waa taa: Leti kuma fa a i taki dë, nöö sö a dë. Nöö wan daka o dou, nöö un o si mi di ko libisëmbë mii aki dë sindo-sindo a di letisë man u Gadu di abi hii makiti u mundu. Sö seei un o toona si mi ta saka ta ko a dee bundji dendu ala. Sö Masa Jesosi piki. We nöö di di kaba hei begiman jei fa a piki ën naandë, nöö hati fëën boonu ë tee a hai di koosu nëën sinkii naandë tënë zaan sö. Nöö hën a hakisi hii dee kuutuman dee sai naandë taa: Sö, dee sëmbë aki, un ta suku kaagi a di omi aki möön nö? Un an jei fa a piki dë nö? A buta ënseei makandi ku Gadu. Nöö unfa un meni fëën? Nöö hën de tuu piki a di kuutu taa: An dë u taki möön ë, dëdë nöö a musu dëdë. Nöö fa u mbei dë, nöö di kamian ko ta fanja-fanja kaa, hën de bigi ta tun taa Masa Jesosi fesi. Te wan pisi de tai ën wojoku hangisa, hën de ta naki ën ta dë ën baaiman un, ta hakisi ën taa: We di i taa Gadu ta lei i sondi, we nöö piki u, an wë naki i dë. Dee wakitiman u di kamian seei ta naki ën ku böötu. We nöö fa de ta du ku Masa Jesosi dë, nöö Petuisi de a di djai dendu a goon ala. Te wan pisi, nöö hën wan mujëë futuboi u di kaba hei begiman waka ko dou. Nöö hën a si Petuisi sindo-sindo ta këndë faja ku dee sëmbë naandë. Hën a luku ën diin, a taa: Womi, na iseei bi dë makandi ku di Jesosi u Nasalëti dë nö? Nöö hën Petuisi piki taa: M'a saan di i ta taki dë, m'a fusutan ën seei. Nöö hën a kumutu dë go taampu zuntu ku di djai döö buka. Ma nöö fa a taki dë, nöö hën wan womi ganian tanda këkë injë këën. Te wan pisi, nöö hën di mujëë mii toona si ën möön, hën a fan ku dee sëmbë dee ku ën sai dë taa: Di womi aki da wan u dee sëmbë u di womi de ta kuutu dë ë. Nöö hën Petuisi toona fia taa: Mi taki ë, m'a sabi di sëmbë naandë. Hën de sai dë te wan pisi, nöö hën dee sëmbë ku Petuisi taampu naandë taa: Womi, i musu dë wan sëmbë fëën, biga i da Galilea sëmbë ë. Nöö hën Petuisi fia a waa taa: Dee sëmbë aki, ee mi libi ta mindi sondi, nöö Masa Gaan Gadu seei musu sitaafu mi ë, bika mi ta soi da unu taa m'a sabi di sëmbë un ta taki dë kweti-kweti. Di a fan sö kaa, hën wante-wante di ganian toona kanda di u tu pasi. Nöö hën Petuisi ko mëni fa Masa Jesosi bi taki dëën taa: Ganian an o kanda dou tu toon, bifö joo fia dii pasi taa ja sabi mi. Nöö di a ko mëni sö kaa, nöö hën a biya go ta këë seei te a bigi, hati nöö a hati ën sö.